Alors ce soir, nous mangeons au feu de bois, dans la poêle en fonte. Qu'est-ce qui mijote? Du poisson. Poisson avec de la chapelure. Voilà. Comme ça pue à l'intérieur, on le fait dehors. C'est plus sympa. Bon, je vais les retourner. C'est bon? La poêle en fonte pour les grillades soit poisson soit viande, avec ça devrait. Voilà. Par contre le poisson c'est pas facile, hein. Ça se dépiote. Allez, bon appétit.